Kalau rahmat Allah itu kata kunci keselamatan. Oleh ulama dikatakan awak selamat dunia akhirat, masuk surga tu ndak diamal dah pak. Ada 3 sebab besar seseorang itu akan masuk ke dalam surga kata Rasulullah. Salah satunya apa? Rahmat. Dzakarahumullahu fi man indah. Allah sebut-sebut kita di sisinya. Wahai para penghuni langit, para malaikat, persaksikanlah jamaah Masjid Al-Munawwarah. Berlama-lama dia di situ untuk melakukan taklim. Persaksikan mereka adalah orang hebat, orang-orang baik, orang-orang yang mencintaiku dan ingin dicintaiku. Wah, itu dia. Hebat enggak tuh? Nikmat enggak tuh kira-kira? Lei taraso gak ah? Lei. Mari kita bersyukur terhadap nikmat. Nikmat tu apa kio? Nan taraso kan? Kalau ndak taraso ndak nikmat nomor doh. Maka nikmat ada 2. Ada zahir, ada batin. Kalau nikmat zahir taraso dengan zahir. Panca indera nomor. Contoh wak makan cako. Maka orang yang menikmati makan cako nampak dari cara makannya. Yang tak menikmati makan nampak pula cara makannya. Kalau nan makannya lomak, nikmatnya kenapa? Bapa luar makan bu. Adonya jauh minta ulun. Itu nak makan bukan nganggur aja. Itu cerita kami sih kau cakap ya bu ya ulunnya. Kalau nikmat cina tu ndak jauh dia tangan nak minta ulun. Nyapa awak nak nio? Qala Allah Ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita muliakan para orang tua kita, tokoh agama, tokoh masyarakat. Kemudian yang saya hormati juga bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian. Bersama kita juga ada anak-anak. Semoga kita semuanya senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ini syukur kita sangat luar biasa atas nikmat yang beruntun kita nikmati malam ini. Mulai dari tadi pergantian siang kepada malam, nikmatnya Allah sudah ganti dengan yang baru. Lalu rasa syukur kita tunjukkan dengan salat fardu berjamaah, yaitu salat maghrib. Begitu selesai salat maghrib, nikmat baru datang lagi. Apa dia? Bersilaturahim sambil makan bersama. Kan nikmat bu? Ya pak ya, nikmat sekali. Selesai itu nikmat lagi datang, nikmat salat isya berjamaah. Selesai salat isya, nikmat besar lagi, yaitu majelis ilmu. Malam ini, sekarang ini kita sedang menikmati yang besar-besar semuanya nikmat itu. Terutama yang sekarang ini. Kata Rasulullah, majtama'a qaumun, tidaklah berkumpul satu kaum di rumah Allah Ta'ala yang di dalamnya mereka melakukan taklim, mempelajari ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah apa? Kecuali dia mendapatkan 4 nikmat. Nikmat yang 4 ini besar-besar semuanya ini. Yang pertama kata Allah Ta'ala, kata Rasulullah, nazalat alaihimus sakinah. Allah turunkan terhadap mereka nikmat tenang, sakinah, tenang.
Ketenangan itu nikmat yang sangat luar biasa. Jadi kalau ada orang gelisah, galau, depresi, stres, tahu stres bu? Atau galau-galau tanggung, ya kan? Banyak orang sekarang galau ngadu ke Facebook, aku lagi galau nih katanya. Obat anti galau itu ada di sini. Datangi saja majelis ilmu, nazalan alaihimus sakinah. Yang kedua, hafaz alaihimul malaikah, dia dinaungi oleh malaikat. Coba bayangkan, sering nggak kita membahasakan, misal maaf, ada satu kejadian mobil tabrakan masuk ke dalam jurang, penumpang ada 5, 1 diantaranya anak kecil, 4 dari 5 tadi itu maaf naas, yang 1 anak kecil tidak apa-apa. Apa nyawa? Tolong dek malaikat. Kita dinaungi oleh malaikat. Sayap-sayap malaikat sekarang ini sedang apa? Sedang dikapakkan kepada Allah. Tentu dikapakkannya. Kalau malaikat yang menaungi kita, takut jawab akan hilang terompa di lu. Terompa rayu, terompa otak. Iso jawab umat tinggi rumah tu. Kok ada piti nandak tabuk cakok, takut buk ke masjid bekok minta dah mengurus. Bondok dia bantal copet. Ndak babuk, tiba saya terkonang. Le aman gak anyo. Awak ke masjid sodo. Kalau awak melakukan amalan seperti yakin, hakul yakin, hafaz alaihimul malaika, dinaungi malaikat, tidak akan ada orang bisa mengganggu. Yang ketiga ni besar lagi ni, apa dia? Ghasyiyat humur rahmah. Kata Rasulullah, dia akan diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmatullah wasi'ah. Kalau rahmat Allah yang sudah meliputi kita, tentu meliputinya. Lah diselimui awak dengan rahmat Allah. Ya kan? Kalau rahmat Allah yang menyelimuti kita, la mani alima a'taita, la muti lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Begitu dia. Kalau ada nak mencelakai awak, la mu'tiya lima mana'ta, tak sanggup lagi. Jangan takut lah. Wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Itu doa tu luar biasa. Allahumma la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Kodok-kodok ulang doa tu. Asyhad umur rahmah. Kalau rahmat Allah itu kata kunci keselamatan. Oleh ulama dikatakan awak selamat dunia akhirat, masuk surga tu ndak ada amal dah, ndak ada amal dah bu. Ada 3 sebab besar seseorang itu akan masuk ke dalam surga kata Rasulullah. Salah satunya apa? Rahmat. Letak konang awak sejarah Indonesia merdeka. Apa kalimat yang dicetuskan di dalam kalimat kemerdekaan tu, ke proklamasi itu dan undang-undang tu? Berkat rahmat Allah. Kalau tidak ada rahmat Allah, mustahil awak menang. Sanjata nan ada apanya ketika tu, apa yang bisa diambil? Oh, rupanya di muka rumah orang tu, penjajah tu ndak antu dah. Rupanya ada bulu, bambu runcing bahasanya. Dua bahasa awak apa? Bulu. Entah tolong enggak diambil orang tu. Bulu diunciong deh. Itu di sejatuhnya bambu runcing namanya. Yang dilawan apa? Bedil. Le masuk akal kamu menang tu. Kalau bambu runcing, dokek bisa mencucuknya. Kalau tembak, bisa tanjauh. Apa dia menang? Berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pasukan Rasulullah, coba perhatikan, berapa bandingnya itu? Banyak pasukan musuh pada muslimnya, tapi menang berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apa kena takut le tu? Ini dia yang ketiga tu. Dan yang keempat kata Rasulullah, le awak disobik-sobik di Allah Taala, dibangga-banggakan di Allah Taala.
Kini ke tiok tu. Apa kata Rasulullah? Dzakarahumullahu fi man indah. Allah sebut-sebut kita di sisinya. Apa kata Allah Ta'ala? Wahai para penghuni langit, para malaikat, persaksikanlah jamaah Masjid Al-Munawwarah. Berlama-lama dia di situ untuk melakukan taklim. Persaksikan mereka adalah orang hebat, orang-orang baik, orang-orang yang mencintaiku dan ingin dicintaiku. Hebat enggak tuh? Nikmat enggak tuh kira-kira? Lei taraso gak ah? Lei. Ikuti pertama wa arsuluin dulu. Nikmat awak kan selalu ngata apa? Mari kita bersyukur terhadap nikmat. Nikmat tu apa kio? Nan taraso kan? Kalau ndak teraso ndak nikmat nomor doh. Maka nikmat ada dua. Ada zahir, ada batin. Kalau nikmat zahir teraso dengan zahir. Panca indera nomor. Contoh wak makan cako. Maka orang yang menikmati makan cako nampak dari cara makannya. Yang tak menikmati makan nampak pula cara makannya. Kalau nan makannya lomak, nikmatnya kenapa? Bapa luar makan bu. Adonya jauh minta ulun. Itu nak makan bukan meh? Nganggur aja. Itu cerita kami sih kau cakap ya bu ya ye. Ulun dia. Kalau nikmat curah tu ndak jauh dia tangan nak minta ulun. Nyapa awak nak nio? Kan? Nyo banyak kini orang ditanya le nikmat le soto ndak. Bapun kata nikmat. Contoh makan tu dia. Saya selalu mencontohkan begini. Orang kadang duto banyak. Nyo nikmat. Kemana cakap bang? Tang bawa lek, tang bawa dua. Le lomak makanan tu nyo. Le soto makan ndak. Contoh tu isi laru. Nyo lomak tapi ndak soto doh. Tak apa-apa kau nak nikmat, mengatakan nikmat. Makan nikmat, makan nampak caw makan cakor. Minum nampak caw minumnya itu. Bajilek. Piong licin. Kan iya. Itu nikmat zahir. Nikmat zahir panca indera yang akan mengecapnya. Contoh kalau nikmat zahir, kalau pe jalan-jalan awak nikmat zahir tu. Mata memandang, payah awak ke ulu kasok, payah awak ke mungkin ke mana Bukit Maligai apa nama? Macam-macam kini kan, atau ayu mancur yang baru ditemukan kini doa. Saking nikmat, dia kalau nak menikmati ayu mancur rumah, kenapa? Berjalan kaki ndak peduli dah, jalannya, buka tirompanya. Berkilo-kilo jalan tak terasa pun lah sampai rumah lah tersandau lomak jalan cokolinya pun lomak alenya dia apa ke ya nikmat tak terasa pun pak rela tu mengorok-morok kocek tu bapa ongkos piti kakian bapa makan bekal untuk nasi babolin tiket masuk babolin tu nikmat kini nang kedua kan gaso tu kan. Ada orang tak terasa ni madu le do. Lah do paninyo deh. Nyo wang lo mak nya cakap sempode ikan ni nya. Bau ni nak mutar ni. Dak apa ke yo do? Sakit do. Ayu putih aja nak pahit. Lingkungan pahit. Nyawi. Nikmat ndak nikmat leh. Yang kedua nikmat batin. Nikmat batin itu dirasa juga, tapi yang merasakan apa? Di situ tu banyak masalah awak tu. Nikmat batin yang merasakan adalah iman. Disebut dengan zauq iman. Apa contoh nikmat batin? Itu tengok sobik cakap tu. Lai taraso nikmat majlis ilmu cenekora. Merasa apa nama rasa tu? Batin. Kalau batin merasakan nikmat, nak kan nampak dia zahir dah. Tapi batin akan mewujudkan kezahirannya, inyo nampak sonang hati. Contoh tu dia kalau yang nikmat batin itu disebut dengan ibadah. Ibadah itu nikmat.
Ibadah itu nikmat. Apa contoh? Solat itu nikmat. Maka orang yang menikmati solat dengan tidak menikmati solat, nampak dari cara solatnya. Kan ya? Kalau orang yang menikmati solat, digigit dia nyamuk, tak terasa dia. Tapi kalau orang tak menikmati solat, jangan digigit nyamuk leh. Panjang ketek baca ayat imam lah ngalu lah kan. Deh. Lekan sampai katnya. Kan gitu kan. Dari togak nampak pak. Togak orang sumayang menikmati solat dengan tidak nampak di togak. Maaf. Kalau orang dua tua-tua dulu dia ajar apa? Kalau kekurangan solat tu, pertama apa? Tegak berdiri betul. Tengok orang sumayang togak pertama. Orang dan serius solat menikmati solat togak berdiri betul. Ujung telapak kaki ke depan. Seukuran badan. Badan luwi, mata ke tempat sujud. Hati fokus ke Allah Ta'ala. Allahu Akbar atau Allahu Akbar. Sedekap di dada. Tapi kalau orang tak menikmati solat, di togak lah nampak. Loyo badan, tengleng, taka kanan, taka kiri. Kaki nak lui, sudah tu takbir bakal abik ketiknya. Allah. Lipek nak siko lebu. Le menikmati solat je tu tu. Allah. Baca amin menyambil je manguk. Amin je. Itu ndak solat dia menikmati solat. Rukuk sudah tu je, contoh orang encok sakit pinggang. Kan nampak dah kan? Maka kalau kita ingin mengukur kita menikmati solat atau tidak, yuk cipreso caw semayang lei cendapu kikio. Lei sempurna atau indah. Begitu. Begitu juga ketika kita berwudu. Berwudu itu nikmat. Rasulullah katakan, siapa yang berwudu man tawaddaa fa ahsanal wudu. Siapa yang berwudu disempurnakan wudunya, berguguran dosanya. Nikmat enggak kira-kira? Enggak nampak tu. Awak berdosa tak? Nampak dosa tu. Kan nak nampak dah kan? Tapi imam merasa, ya Allah hamba banyak dosa. Kalau sadar awak banyak dosa, apa amalan yang pertama kau John? Seperti yang diajarkan Rasulullah, sempurnakan wudu. Batal wudu, ulang lagi wudu. Lebar kau John tu, jawab masing-masing. Kadang awak wudunya ketika nak solat, selesai solat tak wudu leh. Begitu juga dengan ini nih, baca Quran. Baca Quran ini juga nikmat. Maka orang menikmati baca Quran dengan tidak nampak dia coba baca Quran. Kalau menikmati sekali dua tiga juzuk nak sasor. Tapi kalau enggak menikmati baca Quran, jangan 3 juzuk, 3 bayi pun. 3 bayi punya. La sadaqallahul azim. Nak tolok eleh. Berarti dia tidak menikmati baca Quran. Terakhir contoh yang nikmat yang batin. Apa tu? Saya selalu mencontohkan infak, bersedekah. Apa kata Allah Ta'ala? Nikmat bersedekah itu, infak itu, nikmatnya berlipat ganda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mathalul ladzina yunfikuna fi sabilillah kamathali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kalau bersedekah di jalan Allah, berimpak di jalan Allah, nikmatnya cendapo kata Allah Ta'ala, seperti satu biji tumbuh 7 cabang masing-masing 100 buahnya. Kalau 1000 apa kikio buah cukalin 1000 berapa kali-kali 700 kali lipat berapa bu? Kalau 10.000, kalau 1.000, cuba esok. Yang paling banyak orang bersedekah kalau piti berapa? 1.000, 2.000, 5.000. Kenapa kita ngurus yang receh-receh? Kalau nikmatnya godang, bisa godang apa nak kenek baik? Kan ya, bisa mambai 1.000 apa dah 1.000 kalau. Bisa mambai 50.000 apa 1.000 kalau nya. Ustaz salah. Itu cakap ada apa tu ibu cakap impak 1.000 Ustaz. Tunggu dulu pak bu. Bertengok balik berapa ambil deh.
Kalau 1,000 boleh bapa 98,000. Bapa impak lagi ada 2,000 je nya. Maka kalau ada orang berimpak 1,000 pakai receh apa kau, pakai kotak kau, jangan ditunggu nya. Kalau 1,000 loin capek. Tahan diam. Ulun minta baliknya lah lewatnya. Nak je minta ada 98,000 kau 2,000 tingginya. Itu kan? Itu contoh nikmat. Kalau ada seluruh minta maaf ya. Syukur atau tidak syukur. Maka saya mengajak kepada kita pertama sekali, mari kita pertama senantiasa memperbaharui rasa syukur kepada Allah sekaligus memperbaiki cara syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sepele saja. Saya selalu mulai yang paling kecil saja. Nanti kita tinggal kiaskan kepada lebih besar, lebih besar, lebih besar, lebih besar. Eko buah. Apa kah? Air minum kan? Ada kemasan botol, ada kemasan gelas. Dan kemasan gelas ada tu banyak. Kemasan botol sambung-sambung gini. Syukur atau tidak syukur nampak dari cara menikmatinya. Mana nikmat yang kita syukuri itu? Yang pertama, pastikan halalun thayyibun. Yang kedua, ikuti sunnah dan fitrah seperti yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, apa dia? Jauhi larangan Allah dari minum itu. Apa dia? Jangan mubazir. Di siko banyak mubazir, Pak. Minum ceneko yang paling banyak apa? Kalau yang kemasan gelas. Lei taraso karo. Kok contoh, kalau minum batamu di bede ayu aku agole cenah tu ha batu som pipet ba minum satogok sudah tu betinggen assalamualaikum pai. Apa masalah kio? Mubah? Seketik macam tu. Mati pianya. Tunggu dulu. Kan baboli tu. Kan pakai piti. Tiba ke di jalan awil ya. Bacailah lihat cenah tujuh pak awak tu. Sama jiko ya tujuh. Seperompe abinya 3 perompe tinggi. Lekan diminum dengan orang lain. Mubah? Tu kalau minum. Kalau di rumah makan paling banyak tu. Kalau minum jus. Minum jus tinggi golek macam ko buah. Setinggi toga. Awak lu sudah makan, minum jus sudah tu. Nak kan tolok mobil tu. Kalau saya selalu tu, kadang orang rumah saya protes, malu-maluin aja katanya. Apa pula punya awak malu babolinya kan? Nya seketik abinya, baik bawa pelayan, bang, tolong mungkin, bawa pulang. Gitu. Bawa cina tu tu. Itu paling gancak. Yang paling banyak masalah bila kalau awak pay baolek pesta makan di tompe uang baolek. Terutama kalau hidangan ala Prancis laknatullah. Nyuam Prancis sila menghina Rasulullah. Ala Prancis berhidang. Ambil piyong, kita lower, nasi sapao, lauk 3 macam, sayu, longkok situ, sambal lado. Sudah makan 20 rame, moluan caamah. Ndak bobi nasi je kau dapat. Sapao tali abiga. Lauk semacam tamakannya 2 macam tinggi, sayu ndak bakakok oro, lado tinggi jadi piyong. Sudah tu apa? Kerupuk lalayu di situ. Satu tinggi dah di situ tompek tinggi cakap, dibawa dia sapu jagat ke belakang. Di belakang pun tuan rumah, ndak lomak agak nasi kami kah. Tu yo de lawa utu le tabuang. Tu yo duye nya. Ha do. Le taraso ceno turu. Ubah. Kalau awak ingin memperingati Maulid Nabi malam mulai malam ini berazamlah tinggalkan perkara yang menyalahi sunnah Rasulullah itu. Apa do? Jangan buat jumpa kau yang mubazir dulu. Jangan dibuat jumpa kau yang mengundang Allah murka. Syukur atau tidak syukur. Nampak dari caranya. Alhamdulillah. Salawat dan salam kita kirimkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu sekalian, ibadah solawat ini beda.
Apa beda? Awak tidak bisa sampaikan selawat tu langsung ke Rasulullah, tapi melalui perantaraan Allah dulu. Cuba tengok periksa ayatnya. Dalam Al-Quran Allah katakan apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya sudah memulai dari awal. Ngapa mereka? Allah dan para malaikat yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada nabi. Lalu Allah seru, ya ayyuhalladzina amanu, hai yang mengaku beriman, yang mengaku iman kepada Allah, yang mengaku iman kepada Rasulullah, sallu alaihi, berselawat jugalah kepada Rasulullah, wasallimu taslima, dan kirim salamlah kepadanya. Tapi tidak bisa awak langsung kirim kepada Rasulullah, tetap awak melalui Allah. Contoh apa kalimatnya? Allahumma, ya Allah, salli, tolong sampaikan salawat kami ala Sayyidina Muhammad. Kalau begitu apa ibadahnya tu? Kalau nak salawat awak ke Allah dulu, baru dah sampai ke Rasulullah. Hablum minallah dulu, baru dah hablum minan. Makanya kalau hablum minan nas, baru dah connectnya, baru dah diridai Allah Ta'ala, kalau inyo harus dilibatkan terlebih dahulu. Kok elok bono awak 100% sesama manusia, tapi ke Allah Ta'ala ndak elok dok. Jangan awak ditemo dah salah ibu elok aduh. Gitu. Sedangkan kepada Nabi saja buat elok awak. Ke Nabi buat elok awak ha? Mengaku iman kepada Rasulullah, salawat hati air, tapi sembahyang ndak. Melagu-lagu selawat kepada Nabi, sumayang ndak. Lekan temo kio. Kalau ingin selawat kepada Rasulullah sampai, perbaiki dulu ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bokro temo adalah Ta'ala, sampai Allah Ta'ala. Ibarat itu lah dapet cerita, oh si fulan bagus ibadahnya, selawat dia disampaikan, ini hadiahmu, catatan engkau selawat ya Rasul, ini umatmu yang dia tidak bertemu dengan engkau, tapi dia yakin dengan engkau, dia bersalawat kepada engkau melaluiku, catat, nanti dia beri kesempatan untuk mendapat syafaatmu. Nggak tanggung-tanggung itu buahnya. Di dunia apa dia? Fadilah salawat. Yang pertama, kita dijauhkan dari segala keburukan, diangkat derajat, di akhirat mendapat syafaat. Apa itu syafaat? Syafaat itu dari kata syafa'. Syafa' itu genap. Wal fajri wal layalin ash wasyaf'i wal watr. Demi yang genap dan yang ganjil, katalah. Syafa' genap. Saya untuk memudahkan paham tu, awak pakai bahasa awak, panggonok. Apa panggonok tu? Genap kan? Apa penggenap tu? Kalau ada kurang dicukuin je nan ada tu. Leta bayang dah awak tu. Awak ko banyak kurang amal awak pak. Di dunia awak lamui duit, amalan upo sakeneknya, nak berbanding lurus dengan umur. Umur seakar kata dengan imarah, seakar kata dengan makmur. Seseorang itu makmur hidupnya. Apa mau maksud itu? Kayunya, oponan ditanya ado dinya, itu namanya makmur. Kalau awak berumu awak mesti makmur. Keritanya ado saudara di awak tu 40 tahun di dunia, kau masa kanak-kanak 10 tahun 30 tahun nomor ditonyon apa je amal elok nawu dinyo. Itu namanya apa? Makmur. Ada nama Pak Makmur sih kau? Entah apa makmur ya, minta izin. Ya kan? Iya, kebetulan. Ya kan? Makmur. Ya kan? 30 tahun lomo beramal di dunia nawo sodo dinyo. Sumayang tonyon ado sodo, nan fardu nan sunat nawo sodo, puasa nawo sodo, haji umroh longkok dinyo sodo.
itu makmur. Tapi ada orang yang kecupiongan. Tentu kecupiongannya. Bahasa Indonesia apa kecupiongan tu? Tentu kalau bahasa Indonesia apa kecupiongan tu kira-kira? Hah? Ayo, apa bahasa Indonesia tu Pak? Hah? Banyak kurang nak cukup-cukup tu. Lei sumayang lei tapi nak cukup tu. Lei puasa lei nak cukup tu. Lei zakat lei nak cukup tu. Lei impak lei nak cukup tu. Kecupiongan nomor. Sampai di akhirat kenapa kira orang tu malang cara turu. Pas ditimbang, upo timbangan tu boy kaki, tengleng kaki ni. Lagi ikut timbang ni. Kalau diukur-ukur nang kenek-kenek pakai ya 10 kilo amal elok, 1 kilo amal buah. Kenapa timbangan no loi kaki tu? Tengleng squid tengleng tu abi. Tonyak 10 je satu. Di situ dia guna main syafaat cakap doa. Digonokkan, dicukupkan, tapi syafaat itu lebih daripada yang kita bayangkan. Maka nanti yang 10 kilo cakap, dia ada yang amalan syafaat, maka syafaat itu akan mencukupkan tadi itu. Maka yang 10 kilo melejit menjadi 10.000 kilo. Langsung berubah. Kemana boleh satu leh? Ke kanan. Dek apa? Dek banyak solawat, dek banyak baca Quran, dek banyak amalan-amalan yang menghasilkan syafaat. Tengleng ke kanan sudah tu. Masih ada nan 1 kilo? Masih. Kika selamat tak? Oh, lu kan selamat. Tetapkan di basuh. Jangan 1 kilo leh. Ya kan? Jangan 1 kilo leh. Leh tak bayang amalan miskol. Kalau adik-adik tentu miss call dia. Kalau orang miss call apa tiru. Kalau nelpon makan pulsa ada enggak? Enggak dia. Ada miss call. Miss call. Cik membawa aja tapi enggak nyambung doh. Cik miss call. Berarti apa? Ngeneknya. Sekenek le masuk ke pulsa enggak jadi doh. Itu miss call nomor ha. Kan teratur. Kan dia kan. Lah berjalan sekian detik enggak jadi makan pulsa doh. Kalau makan pulsa mungkin detik kedua, nyo detik pertama langsung mati. Di call nomor. Apa dalil tu? Amalan miskal. May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. May ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Amalan semiskal pun akan diperlihatkan Allah Ta'ala, akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Bahkan amalan semiskal itu pun bisa membatalkan seseorang masuk surga. Bayangkan itu. Dia apa? Ada sombong dalam hati, walau hanya sebiji zarrah, kata Rasulullah, walau hanya semiskol sombong. Bayangkan, batal masuk surga, tiket surga di tangan mah. Di pereso apa, ada kesombongan dalam hati itu, sebiji zarrahnya, sama miskolnya. Jangan kan 1 kilo cakole. Nggak jadi tu Pak. Dicopo dulu kan rokok. Dicopo. Untuk coponya dicelupkan, dibrosion. Oh, upanya dicopon tak langsung hilang dah. Lokek. Bobal kesan. Bapon cao, kipik-kipik kita. Ndak ju hilang dah. Di apa diompen kita. Ndak ju hilang, kiki je. Ndak ju hilang bapon cao. Kalau contoh tu dosa awak do la ilaha illallah nauzubillahi min zalik. Ado moso contoh tu dosa, ado. Maka seperti itu kita butuh syafaat. Kalau ndak je dapat itu terguntuk gunanya awak ada cik le pamungkas. Apa tu? Rahmat Allah dengan al-afwunya. Allah itu maha pemaaf. Lai awak ulang-ulang doa. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bilonan kodok baca doa tu bulan puasa. Ya Allah, sesungguhnya engkau adalah maha pemaaf, mencintai orang pemaaf.
maka maafkan hamba. Kalau begitu apa tu? Di dunia kau tu, awak harus nawu kata kunci tu. Apa tu? Kalau awak ingin mengharapkan maaf Allah di akhirat nanti atas dosa kita itu, maka di dunia ini harus kita lakukan amalan seperti sifat Allah Ta'ala al-afu. Apa tu? Mambai mo'o ke uang. Bai mo'o ke uang. Jambai wang berdosa. Kau dapat, alun datang ke awak le nyawak lama maafkan ninyo. Tu paling ngancak. Datang mulun tangannya, Pak, Bu, Cia, Datuk, Mo, Ambo, potang dosa. Ndak ada do. Lah dulu mau maafkan. Jadi baca tu le. Jadi baca tu. Ndak ada dosa le. Itu yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Al-afu. Ikon ndak lah mau ulun tangan mana-mana menangi-nangi mau sujud-sujudnya. No way nyonya. Tiada maaf bagimu. Wancana ke pandondam nomo ko. Lama bana-bana so nak cakap minta maaf ndak nyonya. 7 turunan ndak kan dimaafkan nyonya. Dicitong ke cucu dia ke cicitnya jandoke umasianu tu. Injus niko ceneko. Yang cana tu ndak kan ada maaf di Allah Taala. Nauzu. Kan itu minta di dalam salat tu. Doa itu yang minta kepada Allah Taala dalam salat. Makanya ketika salat awak tak boleh main-main dah. Bila tu ketika duduk antara dua sujud, cupriso doa awak tu. 8 nak minta kan? Apa doa duduk antara dua sujud mak? Rabbil firli warhamni wajbur warfa warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pertama minta ampun, ujungnya minta maaf. Begitu juga dalam doa. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Ya Allah, jauhkan hamba dari sakaratul maut. Kalau jauh dari sakaratul maut, itu nikmat mati, Pak. Leta bayang mati itu nikmat. Rasulullah mati itu sakit, tapi dalam doa tu minta mati itu nikmat. Kalau nak nikmat mati, kuncinya do boleh elo amal awak di dunia ko ha. Apa kuncinya? Allah katakan dalam Al-Quran, ketika khatib berkhutbah selalu dibaca ayat tu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Duit sonang nikmat, mati pun nikmat. Canda apa mati nikmat? Husnul khatimah, ketika dia lisan dan hatinya connect, mudah mengucapkan qaulus sabit. La ilaha illallah. Hawin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, bernikmat. Apa nikmatnya? Jauh dari sakaratul maut. Wan najata minan nar, selamat dari azab neraka. Wal afwa indal hisab, dan dimaafkan di ketika hisab. Di ketika hisab tadi apa? 1 kilo masih ada ya Allah. Ya Allah, kenapa ya Allah 1 kilo ya Allah? Apa kata Allah? Udahlah. Engkau baik kata Allah Taala. Aku lebih tahu dari catatan amalmu itu. Aku lebih tahu dari malaikat Raqibun Atid itu. Engkau sudah pantas mendapatkan maafku kata Allah Ta'ala. Di mana rahsia itu? Rahasia itu ada dalam keteladanan Rasulullah yang awak peringati malam ini. Apa itu? Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Kunci Islam itu yang Rasulullah ajarkan kepada kita, sesungguhnya ujungnya adalah akhlak. Inti Islam itu akhlak. Maka Rasulullah tegaskan apa? Inna likulli dinin khuluqan wa khuluqal Islam al-haya. Al-haya kata Rasulullah nisful iman. Coba perhatikan. Sesungguhnya setiap agama mengajarkan akhlak. Coba periksa setiap agama. Namo budi pekerti namo.
Kalau orang kini namanya, kalau guru-guru ngerti bono apa bahasanya, berkarakternya. Iya Pak ya. Pendidikan matematika berkarakter, apa namanya, sejarah berkarakter, Quran hadis berkarakter. Dulu pada itu Rasulullah sudah mengajarkan berkarakter. Apa namanya? Al-akhlakul karimah, makarimal akhlak. Dari mana akhlak itu? Mulai dari yang paling kecil sampai yang paling besar. Kuncinya ada akhlak. Awak selaju-laju bersyariat kalau ndak berakhlak doh. Mana syariat tu? Ke contoh ke ha? Minum gu syariat. Untuk menghilangkan awi kan bersyariatnya apa minum? Ndak kan ada menjadi apa simsalabim ni hilang awi begitu ya, tengok ayu hilang awi ndak asal. Kan ya kan? Kenapa syariatnya? Ada ayu tak tutup buka. Kalau cendeiko minum berakhlak kah kiki kah? Kuluk. Berakhlak nak? Enggak. Yang berakhlak kenapa? Duduk, tengok pakai botol tak bergoleh dah. Ada pipet. Cendeiko. Ya kan? Kalau minum cendeiko kurang sopan, pakai pipet. Nyu cendeiko babeknya kan? Kalau pakai goleh tu digoleh, ya kau juga. Baca bismillah pakai tangan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan loju-loju, jangan dodek-dodek. Tu pasal awak tu nyata apa tak sedokan dodek kau. Kenek-kenek minum. Sudah tu alhamdulillah. Selesai itu tu. Ulun le kalau ndak abi kau tonde yang bobe kau mo ikut ambo pulang be kau. Tengoklah, ndak kan ambo tinggen, kalau ambo tinggen ndak kan minum no, kecuali kalau guru ambo dulu almarhum Kiai Bakti Daud. Kalau Kiai Bakti Daud nyel tontu di murid-murid. Ambo kebetulan dapat boso jo kawan-kawan lamun ndak boso. Ke beliau Asyhadu Ainun, salokal ambo sakelas dulu di pondok. Beliau Abdurrahman juga, kau kawan ambo Jusniman. Kalau dulu Buya Bakti Daud kalau mengaji Pak, Bu. Kalau wirid tu kami lah ramai tu anak-anak tu. Babe goleh dek pengurus ya, ayu cerita. Basi uang minum dek satogut-togut tinggal tu golak je nengok anak tu gobi tu. Cek barokahnya. Abi ayu dulu. Ndak kami siswa. Jo goleh mungkin kalau boleh abi no bin dek. Cerita tu. Ini. Ini namanya apa? Minum syariat harus pakai akhlak. Awak berjalan tu syariat harus pakai akhlak. Seluruhnya harus pakai akhlak. Saya selalu mencontohkan Bapak Ibu sekalian, leita bayang dah awak gak? Ibu-ibu yang paling banyak tu mengamalkan tu. Apa tu? Kalau awak mambiok daun ubi, memotik daun ubi paling anjat cina apa gak? Amak, ambil daun aja tinggi tangkai gak? Atau dipotan? Yang paling anjat dipotan kan? Dek apa kaya boleh copet tumbuh tunir. Bersyukur tanaman dulu. Oh mau kasih cia, mau kasih nya. Nak lama kami menunggu layu tumbuh tu ni kami lihat. Tengoklah nya. Tapi kalau daun je ambil tangkai cukup tinggi, ama mokik-mokik oru. Tolonglah cia, tolonglah nya. Lama nunggu layu kalau tumbuh tu neru nya. Kan iya. Apalagi kalau musim bunga macam kini kau Kini musim bunga kan? Itu harus berakhlak kita bungun. Awak lah boleh mahal-mahal, ndak bersiram-siram do. Ndak berakhlak wa nomor. Kan iya? Kucing rumah le banyak. Kok kucing berpeliau atau kucing datang? Berakhlaklah ke kucing tu. Le tak bayang ada. Sepele je. Kadang tu kucing tu ndak ada basa-basi kita. Inyolah menunggu je tadi le. Le kan ditinggalkan ke awak dekat. Tulang ayam cakap mama pulo lah bisum-sum kau dari bengkenya. La ilaha illallah. Sesekali bela badajong seketek. Kau mentang-mentangnya gigi panjang, babe tulang aja ndak ada dagyong le. Ya kan? Tulang pun tak ada jusum-sum. Besok. Itu cina tu kan sepele bunyinya kan. Le tak bayang tu. Akhlak tu. Bajalan awak akhlak. Kenapa tu?
Rasulullah katakan menyingkirkan duri di jalan itu adalah sedekah bagimu. Kini jangan duri lah, malintang kayu di jalan, awak lampak dah awak melak juga nambah elang pun tak. Contoh tu kurang nomor, maka kalau adon contoh tu disingkirkan dulu. Apa nyuang sebelah sudah awak beko adon lalu sudah tulis nak nampak dia tu kan gitu. Ini namanya apa? Akhlak di jalan. Ada sampah buang, apalagi yang besar-besar, apalagi dengan sesama manusia. Kita dengan sesama manusia ada namanya tata krama, berakhlak. Maka inti daripada Islam itu sesungguhnya, kata Allah Ta'ala, diri Rasulullah itu isinya apa? Akhlak. Salah satu ayatnya lagi apa? Dikatakan oleh Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, surah Al-Ahzab ayat 21. Laqad kana, sungguh kana, sejak dulu lagi adanya, lakum, untuk kalian, fi rasulillahi, pada diri Rasulullah itu, uswatun hasanah, ada keteladanan yang baik. Liman, bagi siapa? Kana yarjullaha, siapa yang mengharapkan Allah Ta'ala, yaumal akhir, dan bertemu nanti di hari akhir, wa dzakarallaha katsira, dan mengingat Allah dengan sebanyak-banyak mengingat. Pada diri Rasulullah itu ada uswatun hasanah. Malam ini mohon izin saya akan menyampaikan secara ringkas saja. Ada paling tidak 5. Saya terinspirasi dari sebuah bank syariah. Sebuah bank syariah, dia membuat banner. Di situ ada sifat. Itu adalah moto pelayanannya. Sifat. Sesuai dengan 5 hurufnya sifat itu. Sifat yang harus kita teladani pada diri Rasulullah itu ada 5 sifat. Sifat itu hurufnya S-I-F-A-T. Apa itu? S, siddiq. I, istiqamah. F, fatana. A, amana. T, tabligh. Sifat. Yang pertama adalah siddiq. Apa itu siddiq? Jujur. Sekarang kita ini sedang mengalami krisis kejujuran. Iya enggak? Banyak kawan apanya, saking krisisnya kejujuran, kini mesti pakai materai. Apapun ambil janji awak pakai materai. Apapun kontrak pakai materai. Tanda apa tu? Lauk payah menci jujur kini. Kalau dulu yang dipegang apa? Kato. Iyo-iyonya, isuk-isuknya, senongan suruh. Kini jangan cuba boleh. Lah pakai materi 10 lembar pun balapi-lapi, senongan janji ya bayutang, ndak kan bos suruh. Alu senongan hilang aduh. Siddiq, jujur. Coba perhatikan, kejujuran ini ada sangat penting. Bahkan kalau kita perhatikan, kejujuran ini sesungguhnya adalah kebutuhan seluruh manusia. Mau dia muslim atau non muslim, mau dia baik atau tidak baik, dia butuh kejujuran. Coba periksa. Non muslim, orang kafir Al-Quran, dia juga butuh kejujuran. Non muslim, penjahat, bandit. Saya selalu contohkan gini, bandit itu sebandit-banditnya bandit punya anak buah, dia butuh kejujuran. Bayangkan itu. Padahal kojonya apa? Membohongi uang kojo. Iya enggak? Ada misalnya ikut induk bandit. Depannya ada 10 anak buah. Hei kalian ni, malam kalian kojo kalian merampok, bagi tugas. Kapling-kapling ada tu. Cek. Sudah tu subuh sok kumpul ya. Nyok kepala bandit kepada anak buahnya 10 orang cakap. Sudah tu lah kumpul apanya. Kalian jujur kalian ya.
Jujur kalau mu, bapo dapet kalau malam setor. Kalau ndak jujur, nih mati. Bayangkan, butuh kejujuran. Kalau dikecoh bos bandit cakap bongi, padahal bandit kan dia. Apalagi awak. Itu yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Alaikum bisidq. Hendaklah kalian jujur. Fa inna sidqa yahdi ilal birri. Jujur itu buahnya adalah kebaikan. Wa innal birra yahdi ila jannah. Masuk surga wak sudah tu. Tapi lawannya apa? Iyyakum wal kadzib. Hendaklah kalian jauhi dusta. Kenapa? Fa innal kadziba yahdi ilal fujur. Karena dusta itu mendekati kepada kenistaan. Kenistaan itu yahdil ilal nar. Dia akan menjadi umpan neraka. Maka kalau jujur kita bahagia. Tapi kalau dusta, sengsara. Coba periksa orang yang dusta. Kalau lah baduto sekali mak, takutnya ketahuan baduto. Apa dia buat edek ke yo? Baduto lihat kan? Untuk apa baduto yang kedua? Menutupi duto yang pertama cakok. Kalau penutup dengan ini tutup mana gadang? Untuk gadang penutup le. Kan iya. Kalau duto sekali dan kedua mana gadang duto ke yo? Duto yang kedua non boleh gadang. Sudah tu tambah takut. Ndak amunya ketahuan duto yang kedua cakok. Apalagi pertama. Apa ni kau jauh satu le? Baduto yang ketiga. Kalau baduto yang ketiga lebih godang pada dua yang pertama. Karena penutup yang dua pertama. Suatu lah takut pula ketahuan duto yang ketiga cakap menutup duto yang dua pertama cakap. Baduto sekali le. Nang kompek mesti lebih godang duto pada tiga pertama. Dia apa? Ndak kan boleh nak dan tontu du uang. Contoh tu teseso uang baduto tu. Sekali baduto ndak dikoreksi dia nyodo. Teseso sampai bilo-bilo. Amun kan baduto wale tu. Jujurlah. Kalau terlanjur doto, minta maaflah. Perbaikilah. Inilah yang akhlak itu yang pertama. Siddiq. Jujur. Kini ada lagu kan, jujurlah padaku. Itu galau-galau tu. Ndak wabok tu. Ndak basuhau tu. Yang kedua, istiqamah. Apa itu istiqamah? Lurus. Itu selalu minta dalam solat atau di luar solat. Ketika awak baca surat Al-Fatih, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami jalan istiqamah. Mustaqim orang yang istiqamah. Isim fa'il dari istiqamah. Siapa tu? Jalan siapa yang mustaqim tu? Dijolen dalam ayat tu di Allah Ta'ala. Ikuti ayat ihdinas siratal mustaqim. Ada penjelasan sudah tu. Jalan siapa jalan istiqamah tu? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang yang telah engkau beri nikmat terhadap mereka. Di ayat lain dijualin pula surat tu le. Apa namanya? Tafsir ayat bil ayat nama. Siapa siratal ladzina an'amta alaihim tu? Dijelaskan oleh lain. Ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Yang kena minta ke Allah Ta'ala istiqamah. Apa? Jalan para nabi. Lah dulunya menikmati istiqamah. Awak baru memulai bau. Jalan siapa lagi? Siddiqun, orang yang jujur. As-sabiqun al-awwalun, orang yang jujur itu. Wasyuhada, syahid. Mati syahid. Kalau kikio bapa orang awak kini le tolok kah? Atau awak mundur sebelum berperang? Kalau mental orang yang syuhada itu dicek deh Pak. Ish kariman au mut syahidan. Itu kan. Hidup mulia atau mati syahid. Leta bayang wak do. Ingin mati syahid atau enggak? Gitu kan. Syahid. Syahid kenapa syahid? Mulia. Kalau dalam fikih orang syahid itu istimewa. Kalau biasa darah tu najis nak? Najis. Tapi kalau orang mati syahid di medan perang,
Bobopon darah tu, bebrosyon ndak. Ndak ada kan? Baku bunjo darah-darah tu. Contoh apa kondisi contoh tu dibuat. Dia apa tu? Menjadi saksi nanti depan Allah Subhanahu wa taala, syuhada. Wassalihin, jalan orang-orang yang saleh. Makanya Rasulullah menyuruh kita apa? Kalau nak bakawan, bakawanlah jawang soleh. Kalau awak bakawan jawang soleh, maka awak akan ikutan soleh. Tapi kalau bakawan jawang toleh, toleh pula awak deh. Kalau bakawan orang biasa menjaga solat berjamaah, maka awak kan tak jaga solat berjamaah awak. Tapi kalau bakawan jawang pejudi, dah pun tak berjudi awak dah, awak duduk jawang berjudi tu. Kan ya? Awak tak pandai judi tu. Bakawannya judi. Dokek-dokek situ je menengok tan jauh je. Itu. Tapi kalau berkawan juga baca Quran, ndak pun baca Quran, awak mendongong baca Quran dapat pahala je awak. Sudah tu bansuan sudah dokek aja nang Quran lah. Lah pandailah awak baca surah tu. Dia apa tu? Berkawan yang soleh. Iko namanya apa? Istiqah. Kalau lah nak dapat nikmat klik istiqomah dah awak, ndak akan bau-bau je leh. Itu yang kedua. Yang ketiga, F. Fatana. Fatana itu apa? Cerdas. Cerdas di segi apa? Cerdas yang diinginkan itu ada tiga. Cerdas secara ilmu pengetahuan, cerdas dari segi emosional, dan cerdas dari segi spiritual. Cerdas ilmu pengetahuan, itu disuruh dari Rasulullah belajar. Talabul ilmi faridah ala kulli muslimin wa muslimatin. Yang kedua, dengan emosi. Apa tu? Kendalikan emosi. Cerdas mengelola emosi. Saya selalu mencontohkan kalau emosi ini begini. Awak pona bongi. Bongi. Bahasa Indonesia marah. Marah itu kan kata Rasulullah apanya? Pintu setan. Tapi kenapa kalau bongi awak? Nyo patut bongi, tapi tidak menjadi pintu setan dah. Kenapa kiyo? Marahlah dengan cara yang ramah. Marah dengan cara yang ramah. Urut itu ya, marah, ramah dibalik. Apa tu? Marah yang mendatangkan rahmah. Ramah tu kan rahmah tu. Lebih bisa bongi yang menghasilkan rahmah. Kita bayang dah tu. Bongi, marah tapi menghasilkan rahmah. Ramah bahasa Indonesianya, rahmah bahasa Arabnya. Kenapa kira tu? Bab comosang tu. Tak sembarangan tu. Bongi wang tua ke anak yang mendatangkan rahmah, tidak membabi buta. Kenapa? Kalau patut ditukul-tukul, tapi tukul tidak membedon doh. Menyadarkan. Patut disiram menjaga subuh siram, tapi tidak membedon doh, menyadarkan. Itu rahmat. Atau cukui dengan gola aja, tapi lah tongok teraso dehnya rahmat. Saya dulu di sekolah ada guru saya favorit sekali. Beliau tahu ni Asy'ari Ainun. Ya, Ustaz dia. Kalau bongi, Pak, ancak bongi. Gua maaf Kak. Inyo misalnya nampak murid coko dia membuat kojo tak elok. Kenapa bongi ke ya tu? Kau contoh minta izinnya dia datang. Nyo buat kojo tak elok kau. Sedang menuli apa pentuli. Kenapa bongi ke ya? Bontinya menuli dia, ditengok dia anak cakap doketi lelok dah. Cakapnya. Nak sampai dah. Sudah dapat dia, ditengok dia lelok gola. Togak je tu gola. Entu salah tingkah nak cakap. Lah salojang, salojang nak apa tu? Bahasa awak tu. Sekira ndak ala tasur cakap tu, apa kalimanya? Sudahnya. Kan itu biaya. Contoh kalimanya, sudahnya. Itu bunyinya Pak. Majaur guru bahasa Indonesia. Kami golo beliau du buya kadua sudah bahasa Daud. Contoh bunyinya. Indah adanya malantiong papui, malantiong penggaris, ndak contoh dah. Contoh galaknya. Ditotok mah tu anak cako deh. Lah selojang so selatingkan cik kalimanya sudahnya. Anda kan tolong buat satu eleh.
Itu apa tuh? Ramahnya batompek-tompek. Tapi ada masuk bongi. Tapi bongi tak boleh membedon. Itu namanya apa? Cerdas mengelola emosi. Beliau menangi. Beliau itu emosi. Tapi patui menangi itu. Kini ada orang menangi tak batompek-tompek itu. Lebihnya orang kini. Di Facebook menangi kan. Ada orang Facebook menangi. Menangi paling alamak menangi bila. Lepon nak menangi mak. Nampak lomak menangi bila paling ngancak kia. Ketika semayang. Waktu bila paling ngancak menangi ketika semayang. Sodang uang talolok lomak. Bila tu bangunlah sepertiga malam terakhir, mengatuklah ke Allah Ta'ala, menangis jadi-jadi satu, mengadulah ke Allah Ta'ala. Yang ketiga, fatana diniyah, cerdas secara spiritual. Mana cerdas secara spiritual? Mamilio-milio ibadah paling ngancak. Mamilio ibadah yang paling ngancak. Kalau awak nak ingin istiqomah, ingin setia dengan sunnah Rasulullah, ada sunnah Rasulullah tu yang ancak-ancak. Ancak-ancak sodo. Bila tu subuh. Biasanya ancak-ancak ndak sodo ndapek dah, Pak. Kan ya, Pak? Yang istimewa ndak sodo ndapek dah. Tapi sekali dapek nikmatnya luar biasa. Cuba reso. Bila tu subuh, sebelum subuh dan sesudah subuh, ancak-ancak sodo. Yang pertama sebelum fajar menyingsing, apa dia? Sepertiga malam terakhir. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kalau nak awak meningkat karir, Pak, bahasa kini meningkat karir kemuliaan di sisi Allah, bila tu jago tengah malam bertahajud. Ndak sompok solat tahajud doh, ndak bisa solat tahajud doh. Bopon kami ke ustaz, kami ibu-ibu ada halangan, kami nak jago jo di tengah malam tu. Indak segala tengah malam waktu tahajud tu solat dak. Nya tahajud tu bukan solat. Tahajud itu namanya jahud. Jago berusaha jago ketika sonang-sonang lomak lolok. Itu jahud namanya. Tahajud namanya. Ngapo? Ibadah ketika itu. Kalau nak bisa solat ibadah apa? Sekurang-kurang dan sehebat-hebat ibadah ketika waktu tahajud itu apa? Apa dia? Wabil asharihum yastaghfirun. Nyo solat tahajud dengan waktu tahajud itu sama dengan istilahnya nama waktu disebutkan sahur. Sahar. Apa tuh sahar? Mendekati menjelang fajar. Apa waktu yang paling apa ibadah yang paling bagus lakukan ketika itu? Sebagus-bagusnya adalah bil asharihum yastaghfirun. Istighfar. Seonca-onca solat di waktu tahajud itu adalah solat taubat. Di situ tu mengasuh awak, menangilah ketika itu. Ya Allah, dosa hamba begitu banyak ya Allah. Sudah tu dia hafal-hafal lah syair iktiraf. Kenapa dia syair iktiraf tu kan? Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, hamba tak pantas masuk dalam surga firdausmu. Begitu mulianya surga firdausmu, hamba tak pantas. Wala aqwa ala naril jahimi. Tapi hamba tak sanggup ya Allah kalau dicelupkan dalam neraka jahim.
Dhunubi mithlu a'dadir rimali. Dosa-dosaku ya Allah, bak pepasir di pantai banyaknya. Berapa banyak pasir di pantai? Wa dzambi zaidun kaifah timali. Dan dosa hamba ya Allah semakin hari semakin bertambah ya Allah. Bagaimana hamba akan memikulnya? Itu ilahi abdukal asi ataka. Ilahi, wahai Tuhanku, abdukal asi, hamba yang bergelimang dosa ini ya Allah, izinkan hamba untuk mendatangimu ya Allah, menghadap kepadamu ya Allah. Ilahi, ya Tuhanku, wa in taufir fa anta lidzaka ahlu. Jika engkau berkenan mengampuninya ya Allah, engkau adalah yang maha pengampun itu. Wa in tatrud faman narju siwaka. Kalau engkau menolak untuk menerima ampunan hamba ya Allah, kemana lagi hamba akan minta ampun? Astaghfiruka ya Allah inni kuntu minaz zalimin. Astaghfiruka ya Allah inni kuntu minaz zalimin. Sekurang-kurang itu baca ketika waktu sahur itu. Namanya fatana secara dinia. Maka itu dilakukan sebelum solat subuh. Sudah tu ngapa boleh? Sebelum solat subuh namanya solat sunat fajar. Apa kata Rasulullah? Solat sunat je punya. Siapa yang melaksanakan 2 rakaat solat di waktu fajar, dia mendapatkan lebih baik daripada dunia dan seisinya. Astagfirullahaladzim. 2 rakaat di waktu fajar. Ulama menyebut, ada nyebut istilahnya solat qobliyah subuh atau solat sunat fajar. Tak solat subuh dulu. Solat fajar atau qobliyah subuh 2 rakaat. Apa fadilahnya kata Rasulullah? Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Siapa nak dapat tu? Kan tak sodor kan? Yang kan dapat tu adalah uang yang jagonya sebelum fajar. Kalau tak ambil jago, lah tinggi air, tak kena dulu. Sudah tu apa boleh? Solat subuh 2 rakaat di waktu subuh itu berjamaah di masjid. Solat sunatnya lebih baik daripada dunia sisi. Kalau subuhnya, yang subuh fardu, tentu apa? Yang terbayang kali kita solat sunatnya lala abi di dunia sisi. Kalau subuh apa le pada tu? Lobio pada tu le. Tapi siapa yang solat subuhnya? Etonglah bekok subuh Pak Imam. Uang tu dia menikmati itu. Nikmat yang sangat luar biasa, yang adanya hanya momen-momen tertentu dan tidak semua orang yang bisa menikmatinya. Lalu ada lagi setelah itu, juga tidak semua orang yang menikmatinya. Apa tu? Kata Rasulullah, siapa yang salat subuh berjamaah di masjid, lalu dia duduk beribadah, mau zikir, baca Quran sebagainya sampai terbit matahari. Lalu begitu terbit matahari, agak setinggi sedikit, udah mulai terbit matahari, dia ketika matahari terbit itu dia solat 2 rakaat. Namanya solat sunat isyraq. Solat sunat isyraq, apa kata Rasulullah? Faedahnya untuk yang melakukan itu setara pahalanya dengan haji dan umroh. Taman kata Rasulullah, taman 3 kali. Sempurnanya. Jadi kalau awak berkocik hati awak, ustaz ndak bapiti kami nak pergi haji do. Apalagi kini kuota kita lomo dapat do. Umroh pun nak jenau piti do. Bapa cao nak haji umroh gratis, cao mudahnya gratis. Bila subuh berjamaah di masjid, jam pulang sampai matahari 2 rakaat solat fajar. Kalau lama so duduk zikir isi dengan taklim. Ya kan?
Ini namanya apa? Momen. Cerdas kita untuk mencari momen terbaik untuk beribadah. Fatana. Yang keempat, amanah. Amanah itu apa itu? Seakan dengan kata iman, aman. Orang kalau amanah aman, tapi kalau orang tidak amanah tak aman. Lawan amanah khianat. Coba kalau awak diurus di uang amanah, aman tak kikio? Aman. Tapi kalau khianat, tidak bisa lolok pak. Tidak bisa lolok. Kalau ada wak sauma jauh rumah, amanah hinyo. Tidak kan iso ada iko dompet bagaletak di meja. Isi banyak. Tidak kan iso dulu. Bakawul lho pak. Nyapo kawan nak sauma amanah. Tapi kalau tidak amanah, jangan kena tegolata di situ le. Bawa sowong di bawah bantal. Tidak juga iso, tidak juga aman iso juga. Dia apa tontu dia di mana menyimpan. Dia apa do? Tidak amanah. Tabayangnya do. Dan terakhir, tabligh, sampaikan. Ini fungsi yang sangat luar biasa. Apa tu? Kalau nanelok, sebarkanlah. Balighu anni walau ayah, kata Rasulullah. Sampaikanlah yang dariku walaupun hanya satu ayat. Apa nama itu? Tabligh. Peran kita untuk bertabligh, peran kita untuk berdakwah, peran kita untuk tawasau bil haq, tawasau bis sabr, tawasau bil marhamah. Kalau itulah kojon sifat Tuhan, saat paling tidak la aman awak. Awaklah meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai apa? Uswatun hasanah. Siddiq jujur, istiqamah lurus, fatana cerdas, amanah aman, tabligh selalu menyampaikan yang baik-baik atau menyampaikan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ala cukup. Itu terdapat ambo sampaikan malam ini. Nyo kalau panjang-panjang beko takui ambo. Nyo tabayang mo cako wala konyang. Ambo sengaja nak makan banyak-banyak cako pak. Buli agak semangat gitu. Nyo kalau banyak makan cako tabayang lomak-lomak so do cako. Tapi kalau tak konyang beko hilang sawa ambo pak. Lata sando lah kekonyangan ndak kolu beko do. Tapi alhamdulillah gitu kan. Mudah-mudahan yang pertama, silaturahim kita malam ini adalah silaturahim terhebat. Kenapa dikatakan terhebat? Karena kita bersilaturahim dalam momen istimewa, yaitu memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang berikutnya adalah saya mengharapkan kita semuanya. Ko adona nelok nan bono nan tak sampai dan bocakoro. Yuk saling tolong menolong awak. Kok ndak tak amalkan de ambodo? Apa-apa ibu-ibu mengamalkan, ambon menyampaikan, bisa sama-sama menikmatinya tuh. Ya kan? Apa kata Rasulullah? Adalu alal khairi kafa'ili. Tapi kok ada nang kalewu cakap sampai cakap. Ndak topik pemasangannya doh. Atau salah ndak sesuai dengan yang sebenarnya doh. Ambo minta maaf, kesampingkanlah itu. Kok ada kesempatan nasihati ambo, ingatkan ambo. Itu guna hidupnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing hati kita untuk senantiasa kita bersama-sama menikmati nikmat yang Allah berikan kepada kita begitu banyak ini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.